the day of week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. En français, we say les jours de la semaine. Les jours de la semaine sont lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Tugiye gutanga urugero mu gifaransa. Aujourd'hui, nous sommes jeudi. Ubwo ndavuze ngo uyu munsi turi ku wa kane. Mu cyongereza, today we are Thursday. Les jours de la semaine sont lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Hier sera vendredi. Ubwo ndavuze ko ejo hazaza hazaba ari ku wa gatanu. Murumva ko kumenya iminsi y'icyumweru ari ngombwa uko ari 7. There are 7 days of the week. Il y a 7 jours de la semaine. Ndazisubiramo: lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ari n'akarimbo twaririmbaga: lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ako ni akaririmbo twaririmbaga mu gifaransa k'iminsi y'icyumweru tuvuga tuti samedi, dimanche.